Hallelujah. Ne xo Mawu dzi sa, me na ge ŋu nakpe o. Ne tso mɔkpɔkpɔ da ɖe Mawu dzia, me na ge ŋu nakpe o. Ya, eƒe nya ko medzi magblɔ na wò. Etrɔ ya, efi ya. Dɔwɔƒewo tsia tsitre ɖe ŋuwò la, wò dɔmegã ye tem ɖe toa. Kɔƒea, tsɔtsia, fi ke wò ŋutɔ nɔviwoe wò ɖeka ɖe ŋuwò etem ɖe toa? Wò ŋutɔ wò veliawoe sɔ ɖe ŋuwò tem ɖe toa? Taflatsi, eɖanye srɔ̃ŋutsu ye tem ɖe to o, esrɔ̃nyɔnu ye tem ɖe to o, hlɔ̃biala ye nye Yehowa Mawu. Ne eƒe ga ma su, nenye be ekɔ aʋa nɛ kɔ, ewɔ ge na wò tsi naƒu eme. Ame aɖewo ƒe tagbɔ sẽ ale gbegbe be nu nu vɔ̃ɖi wɔm ɖe wo nɔviwo ŋu hã mo like mo mo like mo feel nɛ be nu ma wɔmee yewole ɖe yewo nɔvi ma ŋua ase veve o. Ɖeko wonɔ dzi nɔ wɔm. Gake medzi be mana nànyee be ewɔ ame vɔ̃ɖi ma game li gbɔna. Ewɔ ŋutasẽla ma game li gbɔna. Kpɔe ɖa, ŋutsu aɖewo lia, wosea tagbɔ le wo srɔ̃nyɔnuwo ŋu. Ee, agblẽ wo ɖi. Nuke wole aɖu o, oho. Nuke ɖeviwo le aɖu o, oho. Tagbɔsesẽe nye ma. Hlɔ̃biala li gbɔna no. Ee, hlɔ̃biala, eli gbɔna no. Ŋutsua ya ko megadzi ge o. Ya ta ewò nyɔnu aɖe yi ke veve sem, ewò nyɔnu aɖe yi aɖukli ɖum, ewò nyɔnu aɖe yi ke taflatsi wò dzie kpekpem le srɔ̃ŋutsu ƒe nuwɔna aɖe ŋua, medzi be magblɔe na wò etrɔ hea be mana nànya fie hea be Yehowa Mawu gege ge ɖe eme na wò, gake ɖe aʋa tsɔ ge hafi wòage ɖe eme na wò. Ewò ŋutsu tagbɔsẽla ma, taflatsi gblẽ srɔ̃wò ɖi. Nuka le adzɔdzɔm o, wòhĩi, elabe kpɔ akɔfafa le teƒe bubu aɖewo yiwo ke taflatsi metso wò ŋutɔ srɔ̃nyɔnua gbɔ o. Ŋutsu aɖewo ƒe aglãdzedze ƒe nɔnɔme aɖewo, ŋutsu aɖewo loo, menye ŋutsuwo katã o, ŋutsu aɖewo ƒe aglãdzedze ƒe nɔnɔme aɖewo, wotsɔ nɔ tagbɔsẽme wo srɔ̃nyɔnuwo agblẽ wo ɖi nublanuitɔe. Ŋkeke li gbɔna, ehlɔ̃biala ele mɔ dzi gbɔna no. Ewò dɔtatɔ ma, efo be yenye dɔtatɔ ta, mekpɔ wò dɔwɔviwo ɖe naneke me o. Ŋkeke li gbɔna no. Hlɔ̃biala li gbɔna no. Ee, hlɔ̃biala, ele mɔ dzi gbɔna no. Ebe ye nye ta, ye nye nyateƒea gake ye lalana. That is God for you. Yeah. Ebe ye nye nyateƒea gake ɖe ye lalana hafi yeƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ edze agɔme. Ee, ne gama su ɣeyiɣia de kɔ ɖe, menye ame aɖekee gblɔ ge na wò hafi nànyee be taflatsi menye ame sia ame ŋu ye wonɔ wɔwɔm ɖo. Haleluya. Efie hã nasi. Medzi be mana nànyee be ne enye nenem me ma ƒomevi yi ke lɔ̃ tagbɔsẽnuwɔwɔ ɖe nɔviwo ŋu, hawòviwo ŋu, srɔ̃wò ŋu, ameƒomea ŋua, nàtrɔ ne menye nenema oa, Eza vɔ̃ ɖe gbɔna do ge ɖo. Ee, eza vɔ̃ ɖe egbɔna do ge ɖo. Ame aɖewo yiwo taflatsi ali ko anɔ ho ɖom, anɔ enu sesẽ, aʋli nu sesẽtɔe. Ame aɖewo nanɔ anyi kɔ abu tame, abu vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye ƒe tame, adze agbagba afre me nu awɔ ɖe wo nɔviwo ŋu, woanɔ anyi kɔ. Ami, kpɔe ɖa, megbɔgblɔm na wo be ɖe ne èkpɔ ɖokuiwò le ɣeyiɣia me, ne èkpɔ ɖokuiwò le nɔnɔmewo me, ne èkpɔ ɖokuiwò le nu yi gblɔm mele me ɖe, wɔ mègatsi dzi o. Yi ɖe aba nu nàdze klo na Mawu, nàto nya nɛ be, O Yehowa Mawu, meɖo aʋa me. Kpe ɖe ŋutinye, xɔ aʋa ya nàwɔ nam. Megblẽ ge ɖi akpɔ gbeɖegbeɖegbeɖe o. Gake ɖe, ne wò ŋutɔ kɔ aʋa ɖo ɖokuiwò dzi, kɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ ɖo ɖokuiwò dzi, tso hlɔ̃biabia ɖo ɖokuiwò dzi ɖe, àda ƒu wo dziwo ɖu ge pɛ, wo dziwo ɖu ge pɔtɔ, wo dziwo ɖu ge ɖeka mesɔ go. Elabe ame ma yi ke nenem nu ma wɔm ɖe ŋuti o. Menye ame ko wònye o, gbɔgbɔe. Gbɔgbɔ vɔ̃e ge ɖe eme, wò nɔnɔme manɔ ŋu kpli o. Ya ta ne mènya akɔ kpakpa kpli oa, edziwò ɖu ge elabe gbɔgbɔ wònye. Gake gbɔgbɔwo katã wodea ta agu ɖe míawo míaƒe Mawu. Ya tae wòle be nàtsɔ aʋa nɛ ne wòawɔ na wo ɖo. Gake ne eme mekɔ na woa, nàtie kpɔ. Ee, ne eme mekɔ na wo be ɖe aʋa ɖe wotsɔ nɛ ne Mawu wòwɔna na o, nàtie kpɔ, nàkpɔe ɖa be fi kee ɖokui kpɔ ge le hã. Gake zi aleyi nètso wò mɔkpɔkpɔ kple wò dzi blibo ku ɖe Mawu ŋu ye. Ame aɖe se tagbɔ le wò, ame aɖe nɔnɔme, ame aɖe wɔ nane ƒomevi ɖe ŋuwò wòdze se veve. Enumake ma ne yra wò abe anu tso nya ene Mawua mena ge ŋu nakpɔ. Megblɔm na wo be ɖi Yehowa Mawu atso afia na wò, adro ʋɔnu dzɔdzɔe na wò. Ɖeke mekpe aɖeke gblẽ ge ɖe kpe aɖeke dzi o. Yes. Ne ma Mawu wɔ eƒe dɔwoe nye ma. Ya ta lɔlɔ̃tɔwo ɣetrɔ ya nasi nyuie. Ee, ne wodro ʋɔnu madzɔmadzɔ na wo hã ɖi, game li gbɔna la, wɔ yevuwo be relax. Ee, wɔ relax bɔkɔɔ. Eh? Mewɔ pete be no se gɔnye me. Mewɔ pete be no nya nye dzi me. Tsɔevi menye, me aɖe meli nam o, gake wodrɔ̃ ʋɔnu madzɔmadzɔ nam xoxo. Koklovi ƒe nya medzɔ le aʋakowo de o. Dzinye la nye ɖe wole manɔ alea o. Mawu afi ka nèle? Va nava xɔ nam dzro. Yehowa e afi ka nèle? Ao va nava xɔ nam dzro. Mewɔ pete be no se gɔnye me. Mewɔ pete be no nya nye dzi me. Tsɔevi menye, maɖe meli nam o, gake wodrɔ̃ ʋɔnu madzɔmadzɔ nam xoxo. Koklovi ƒe nya medzɔ le aʋakɔwo de o. Dzinye la nye ɖe wole manɔ alea o. Yehowa e, afi ka nèle? Ao, va nava xɔ nam dzro. Ɖevi aɖe ya wodrɔ̃ ʋɔnu madzɔmadzɔ na ebe ne ye dzilawo ɖewo li ɖe, woaʋli ye ta hafi. meli o ta ezu tsyɔ̃evi dro ʋɔnu madzɔmadzɔ nɛ. Gake gbɔgblɔm be ɖe Yehowa fi kee le va nava xɔ nae ye nètsɔe be amea, ɖevia, fa via na Yehowa Mawua wòagblẽe ɖia? Megblẽ ge ɖi akpɔ o. Nenemae ewɔ ame aɖe yi ŋkɔnye sem, ewɔ ame aɖe yi le to dzi, ewɔ ame aɖe yi kpɔem. Nèkpɔ ɖokuiwò le nɔnɔme ma ɖe, Yehowa Mawu atso afia dzɔdzɔe na wò, adro ʋɔnu dzɔdzɔe na wò. Mekpe aɖeke gblẽ ge ɖe kpe aɖeke dzi o. Haleluya! Ne xɔe sa ave me na wò nenema, tɔxɔe nye be nàtsɔ aʋa na Mawu, Yehowa Mawu ŋutɔ nawɔ na wò. Aƒetɔ ƒe amenuveve, eƒe nublanuikpɔkpɔ kple eƒe ŋusẽ eyi ʋã ŋu ɖe tɔwò nu ɖe, ne ʋe nu ɖe ŋuwò efie hã, le Yesu ƒe ŋkɔ me medo gbe ɖa le. Amen. O, mía tete ge ɖe yɔyɔ ŋuti ale be nu yi dzɔdzɔ gee nye be eyɔe ge le 059 642 9746 dzi. Míagasi ake 059 642 9746 ye dzie nèyɔe ge le ale be taflatsi mase gbɔ nya. Ne yɔ gama su ɣeyiɣia de ye mie etɔna le míaƒe ɖoɖoe xɔwo me abe ale wo ŋutɔ hã nènya ene. Ne yɔm be gama su kɔ maɖo ŋu na wò be ɣeyiɣia de alo ne nye do ŋgɔ be gama sua nàɖo ŋu nam be nuka ɣeyiɣia de. Lɔlɔ̃tɔwo, gama su ɣeyiɣia de be taflatsi mía ase mía nɔewo ŋkɔ. Gama su. Mraku wò ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. John tso ho. Mrekuku nya ke le asiwo na mi. Mm. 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 Gbeɖe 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 o. Ne ve me nam. Amen. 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 Tamasu. Mreko ŋkɔ kple afi ne mía ŋutsue. Nyangbo. Mreko wò ŋkɔ. Mɔvim. Oh, okay, Mɔvim. Leke miele dzia? Ah, mreko mieli. Mreko yake le asi na mi. Mm. Amen. Neva eme nam. Amen. Eh, mègavɔ̃ míegbe do ge ɖa Yehowa Mawu gege ge ɖe eme na wò. Esia. Mawu gege ge ɖe eme na wò. Mègatsi dzi o. Wo katã nu gbɔna yi ge. Esia. Okay. Damasu. Braku, wò ŋkɔ kple afi ne míawo ŋutse. Alavanyo Anas. Mrekuku nyake le asiwò na mi. Mrekuku nyake le asiwò na mi. Amen. Amen. Akpe kaka. Mrekuye. Eh, Miracle, eh, Mr. Nas, o line na me eme me kɔkɔm na mi tututu. Nye menya ne ɖe agbugbɔ ayɔ kple susu be miata se o nyawo me na wo nyuie o. Menya sem gake nyawo me mekɔkɔm o ta Miracle na ata yɔm ba ka ade mia dzi. Eh, akpe. Medzɔ la va ko wo te o. Gamasu. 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 Ok, mrekuku ne eyɔ dzagbagba be ye ɖiɖi radio alo TV aɖe me ne eyɔ na ɖiɖi radio alo TV aɖe me. Gamasu. Eyi ya de mrekuku ŋkɔ kple afi ne mia ŋutse. Fafa. Yo, mrekuku nyaki le asio na mi. Yeah. Akpe ɖe Mawu. Míada akpe ɖe Mawu. Akpe kaka. Mete ŋu ga gbeɖe o. Ne Mawue nye Mawu yi ŋu nèɖo ŋu ɖo hafi wòtsɔ afia na wò ame na wua, ye ŋutɔ dzi ko wòatrɔ dze. Ya ta medi be mana nànyae be taflatsi mema le sia le yi wò mɔ sia mɔ dzi tom ɖe ŋu hã wɔwɔ ale nètsɔ ʋa gbãtɔ ɖe Mawu wòwɔ nɔ kɔ gatsɔ mea hã nɛ ewɔ ge nɔ tɔwò ko nenye gbedodoɖa. Eme kɔkɔm na wòe. Mègabe yeawo naneke be ye hã nane wɔta hã yewɔ ge yeafiɔ wòanye be ye nye ame ale ao. Enya enya gɔme se mee. Tso mɔkpɔ da ɖe Mawu dzi. Mena ge ŋu nakpe wò akpɔ gbeɖegbeɖe o. Eye wò gbãtɔ nɔ kɔ, evelia hã wɔ ge no le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mewɔ pete be no se gɔnye me. Mewɔ pete be no ye dzi me. Gamasu. Gam. Tsuevi menye. Medzɔ la va ko wote o. Yinye la nye me. Gamasu yo mɛku wo ŋkɔ kple afi ne miam tse. Mɛku wo ŋkɔ kple afi ne miam tse. Mɛku wo ŋkɔ kple afi ne miam tse. Mɛku yo sista Jane mɛku nya ke le asio na mi. Mɛku ƒo nu. Akpe. Akpe. Mègavɔ̃ o. Aʋa ne tso ne Mawu kɔ ewɔ ge na o. Ewɔ ge na o. Eme nakɔ tsiŋtsiŋtsiŋtsiŋtsiŋ. Kamasu. Mɛku ŋkɔ kple afi ne miaŋtse. Ʋli aƒe gã me. Ok, mɛ kuku nya ke le asiwò na mi. Ne ve me nam. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm. Mɛ kuku yo, mɛgatsi dzo, no to dzi kaka program na wu nu kɔ asi sia. Ok, akpe kaka. Yo, mawu ne nɔ kpli o. Lɔlɔ̃ na mu wole, sisi kunye ko dzim wole. Mava me o, awo mawu malɔ, mava me o. Gamasu. Good evening, Aleka. Gamasu, mɛku ŋkɔ. Tso dabara, Delali tso dabara. Mɛku nya ke le asiwò na mi. Mɛku enya le asinye be nusese ya wɔm la edze ŋunye paa. Mɛku edzi nado gbe na tanye. Be susu be ebe sɔ mela mata asrɔ dɔ ayi dzi. Eye dɔ la ɖeke magava nye mɔ me o. Mawu awɔe na wò sia. Mɛkui. Ale tututu ne dzia Yehowa awɔe na wò nenema esia. Mɛkui. Nàtso wò dzi blibo nàku ɖe Yehowa Mawu mana ŋu nakpe wò esia. Mɛkui. Enuwo ve ge, edɔ, esrɔ̃ ge, naneke medzɔdzɔ ge ɖe dziwò, enu wu ge Amen. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Oh, mava me o, awo mawu malɔ. Mava me o. Gamasu. Mɛku ŋkɔ kple afi ne miam tse. Mm. Mele kuku yi o. Mele kuku yi o, merci. Yo, akpe kaka. Amen, amen. Mava me o, awo mawu malɔ, mava me o. Gamasu. Gamasu. Gamasula. Amewo le ka dzi zã gamasula. Ɖo nugbe ɖe ŋunye. Nye ya mesusui be lɔlɔ̃ nam wole, sisi ku nye ko dim wole. Hello. Gamasu. Ee, Gamasu. Eyi ya de mrɛ ku ŋkɔ kple afi ne mia ŋutse. Mrɛ ku metso Akatsi. Mrɛ ku ŋkɔ. Nyaƒe Sumaila. Sumaila. Ee. Senu ke ɖe. Ee. Ah. Mrɛ ku egbɔn me ve le asi me dzi be ado gbe ta le nɔ dzi. Oh, Sumaila. Ee. Ogbɔn me vi dzi mo ta dzi me no dzi vi. Ee. Nyateƒea, le Akatsia. Ee. Ee. Egbɔn wɔme eve. Ewo nyi fia ƒe nenie ya? Ewo nyi fia ƒe nenie ya? Dzinu eve. Oh, Sumaila. Ma, yo, Mawu neve nu sia. Oh. Oh. Enye akpo ŋute ƒe agbe ama la. Ama be yenye Sumaila tso Katsi, egbɔ̃ wɔme eve le tsinodo ʋe ɖe ɖe ta. Ee, Sumaila, gatso ŋusia ŋu de fefem o lo. Eyo, ga, gamasu la eya de nɔvi ke, fi ke yuem tsie. Aha, Katsitɔwo, egbɔ̃nyawo le ta dzi na mi fia, ame aɖe yɔ fia. Tɔwɔ aɖe ŋkae, alẽ alo kokloe. Sese. Mɛku. Nyake le asi na mi. Eyo. Akpe. Akpe. Sese. Wo mele serious le eƒe life am o. Gamasu. Gama Gamasu. Mrɛku ŋkɔ kple afi ɖe mia ŋutse. Mia nɔvi Anase le gatrɔ gbɔ va. Aha, okay. Tso Alaba nyo, right? Yeah, yeah, yeah. Okay. Mrɛku nyake la shona mi. Ɛhɛn, yeah. Ee, meku etre ɖe egbe ɖeka. Ee, le tre la me, memlɔ anyi ɖe xɔ me. Ta ye ame ɖewo nɔ xixe le kutikiti wɔ be ta, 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 ta. Ta kaka ma nya ye, kaka ma fɔ koe mekpɔ be eta ge ɖe ŋuti le xɔ me. Koe hã mekplɔ ta ɖo. Be ma le ta, ta me ko mekplɔ ta ɖo ye woge ɖe xɔ me. Ko mekpɔ be anɔ trɔ tso. Wotrɔ dzo le xixe. Ta nye ɖeka mele xɔa me le ta titi ye mele ta be ta kple atike pɛpɛ kɔ va xixe. Koe mekpɔ be amewo ɖo wotɔ te ɖe fi ma abe ame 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 ade ene. Wotɔ te ɖe fi ma. Koe mekpɔ le nye ta la titi ko mekpɔ be ta edzi be yeayi ɖe etsi me tɔŋgbi ene koe ŋgo. Eye ɖe ma akɔ kɔ da ɖe anyigba ɖe ma ti ma kɔ ɖe edzi. Eye mekpɔ me ati koe da ge ɖe anyigba. Koe mekpɔ amewo le fi mi womele ŋde ma o ko kaka mekɔ ƒoa va yi eta etsɔ dzo yie. Kaka mekplɔ da ɖo eta ebu ɖe nye ŋkume. Koe amewo ame kewo kplɔ da ɖo wotɔ te ɖe fi mi mekɔ. Eye mekɔ ta mekpɔ ame ɖeka le eme dzesi. Eye mefɔe mese ede la gɔme be amewo kewo kplɔ da ɖo ke melé tae. Amewo gatɔ te kpɔ be wogale nye ko. Ne me ma gblɔ nɔ ɖe ne gɔmedzedze ɖe li ɖe ne ade eme nam. Akpe. Yo, metakpe e taflatsi, Mawu mene edrɔ̃e gɔmeɖeɖe ƒe ŋusẽm o, eƒe nunya mele asinye o. Gake ame sia ame taflatsi kloe kɔ míanya be edã taflatsi edã ya kɔ enye ketɔ le ame sia ame ƒe agbe me elabe wobe wova ɖo afɔkpo dzi na mí míawo hã míagbe ta nɛ kɔ ketɔ ma wòzu na mí. Ya ta ne eku drɔ̃e ye nekpo dã le drɔ̃e me li mieka le wɔm kple tɔ mɔ amewo le adzɔge aʋa me ma nèɖo kple futɔ. Ta nyanya nya aɖaŋu sue maɖo na wò koe nye be nànɔ gbedodoɖa dzi. Mègawɔ vi le ɖokuiwò ŋu o. Nɔ gbe dom ɖa nàtsɔ ɖokuiwò ade asi na Mawu wòaxɔ aʋa sia aʋa awɔ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Gamasu. Mɛku ŋkɔ kple afi ne miaŋ tsɛ. Tso fika? Mɛku tso fika? Sorry, mía nɔvia ge le ka dzi. Ate ŋu gbugbɔ agayɔ, ate ŋu gbugbɔ age ɖe kame na mí nenye be mɔɖeɖea va. Gamasu. Eya de mɛku ŋkɔ kple afi ne miaŋ tsɛ. Amen. Mɛku nya ke le asiwò na mi. Wò ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Ŋkɔ nye nye Kofi me yɔ tso Ho. Ok, fo Kofi tso Ho. Mɛku nya ke le asiwò na mi. Ame Abe. Mebia kpe ɖe ŋkɔ abe Mawu nya ta. Medi be mabia be nenye be ekɔ aʋa na Mawu. Gake edze abe ɖe naneke mele tɔtrɔm me o ene ɖe, nuka wòle be nawɔ? Ee, e, Fokofi, Mawua ɣeyiɣi ƒe Mawue, game ƒe Mawue. Metsia dzi na eƒe nuwo hafi wɔna o. Tɔwò koe dzi be nàtsɔ aʋa nɛ. Taflatse nenye be eme hehem hã ɖe, mègagbɔdzɔ o. Mègalé wò mɔ nàtsɔ o. Woano gbedodoɖa dzi. Yehowa Mawu, ege gege ɖe eme. Ewɔ ge na wo godogodogodogodo. Aʋa ma, ewɔ ge na wo godo. Eye nènya tui nɛ akɔ, ewɔ ge na wò. Esia? Fokofi nya sema? Ee, mègalé, mègalé wò mɔ tsɔ o. Esia? Mawua ɣeyiɣi ƒe Mawu ye. Enye ga yi me wòwɔ ge na wò. Taflatsi eme nakɔ nyɔ nyuie. Esia? Akpe Mawu neyra wò sia. Gamasu. Mɛku wo ŋkɔ kple afi ɖe miawo tse. Ok. Mm. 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 dzi o, gake Yehowa to ƒe nukunumɔwo dzi kpɔa dziɖuɖua ɖo ko va nam. Amen. Mekpɔ be Mawua, ele akpe nyateƒe ta ame sia ame natsɔ woƒe mɔkpɔkpɔ ada ɖe Yehowa dzi. Ne ɣeyiɣi medzɔ kpɔa, ɣeyiɣi ɖe medzɔ. Yo, woawoe le dɔ wɔm kekeake. Akpe kaka Mawu neyra wò sia abe nèga edo ŋusẽ mi fia ene. Mía nɔvia gbɔgblɔm be ɖe yetso yeƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe Mawu dzi mena ŋu kpee o, ena yekpɔ dziɖuɖu. Eya ta wò hã nenɔ na wò nenema. Gamasu. Mreku, wò ŋkɔ kple afi ne míayɔm tsoe? Ŋkɔnye nye Matthew, meyɔm tso Akatsi. Ok, Mreku, ewɔe nu kame na mi gbã hafi. Ok, Mreku nya ke le asiwò na mi. Akpe na wò nufiafia. Míado akpe na Mawu. Ɛɛ, mado akpe na Mawu ɖe wò nufiafia ta. Yes. Ɛɛ, Mawu na wò nunya kple gɔmesese. Ye wò ewɔ me me be yeaku dɔ na mí o. Aku ŋusẽ na mí o. Amen. Ena wò ɖaŋu ɖe edzi. Amen. Ɛɛ, mele ku hafi nàbiɔ be. Mese gɔme be Mawu ƒe amee nènye. Medi be nàdo gbe ɖa nye aƒenɔ ta hafi woƒo ale be yeƒe ŋkekea dze. Okay. Ɛɛ, ne agbe nadro bɔbɔe ɖe. Okay. Ale be danye aɖe gblɔ be nàdo na eka dzi ɖi. Ne nya wò ha ɖo nya nàgblɔ na mí. Ta mí hã wò ha ɖo ne nàbiɔ na mí nu ɖe kuku. Okay. Akpe Mawu na yra. Akpe kaka Mawu ne yra wò hã sia. Kamasu. Mɛku ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Mɛku? Liati, ok, mɛku ŋkɔ. Kɔmla, mɛku nya ke le asiwò na mi. Ekpɔ be ne me ne me ne me ɖiɖi radio alo TV aɖe mɔa, tukaɖa va ge ɖe mía domi. Amewo le ka dzi zã. Neva eme. Amen. Ah. Amen. Amen. Akpe kaka Mawu ne yra wò asia. Gamasu. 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 Mɛku ŋkɔ kple afi ne mia ŋutsue. Nye ŋkɔ nye Ampicillin, meyɔyɔ tso Adidome. Ampicillin. Ee, meyɔyɔ tso Adidome. Yo, ampicillin, mɛku nya ke le asi ɖe vi. Mɛɖo Mawu ne yra gbãŋgɔ. Amen. Mawu ne do alɔ wò ne wò dɔwɔnawo. Neva eme nam. Ee, ne nye pastor ɖee, tetekpɔwo le adɔ wò zi geɖe. Enu geɖe le ava woƒe mɔ me nye tetekpɔwo. Ee, ame yi gblɔ be yewo gbɔ eƒle dzonu ɖeka ya nedo gbe la na ye ne wòadzi vi ɖe. Ate ava eme be tetekpɔe, ate ava eme be menye tetekpɔ o, ye hã le go dzi be yeayɔ ne yeakpɔ ɖa be nu ka le edzi yim hã. Ye ta Sumaila ɖee. Ame leke mate anya yeƒe susu le Problem, ta me Mawu ɖeka. Yeah. Eya ta ema megblɔ do ŋgɔ be ne nye pasta ɖee, tetekpɔwo le adɔ ŋu zi geɖe, gake edze be nàxɔ gbedodo la nɛ. Eya ta eya ta gblɔ be mayɔ wò ne nye hã mado mado alɔ wò ne wò Amen. dɔwɔnawo ne woayi Amen. ŋgɔ. Amen. Akpe kakaka. Fonye ampicilline. Wò ŋkɔ nya se nam ŋutɔ. Ampicilline. Adidome ampicilline. Gamasu. Gamasu. Hello. Gamasu. Hey, Yade. Mreko ŋkɔ kple afi ne miawo tse. Hey, Yade. Wo ŋkɔ kple afi ne miawo tse. Hey, Yade. Ŋkɔ nye nye Bikro Yɔnko. Yo, mreko ku didi radio aɖe me miaƒo nu sia. Mana gbogbo yo. Mreko nya ke le asiwò na mi. Ne yɔ na didi radio aɖe me, ne yɔ be míaƒo nu amre kuku didi radio alo TV aɖe me, ne míate ƒo nu, amewo le ka dzi zã to kuku ɖeɖe me. Maye dzi na wo. Gbetɔ me tɔ goglo ye. Woanɔ nu ko na woe gake woƒe tame le vovo. Gbetɔ me tɔ goglo ye. Tamasu. Mrɛku wo ŋkɔ kple afi ne mía ŋutsuɛ. Mrɛku ŋkɔ nye nye Hope Jokoto, menyɔnyɔ tso Tenge kɔƒe. Mrɛku nya ke le asi. Ɛɛ, mrɛku òun fia menyawa. Ememlɔ anyi ɖe agbadzeafia se ma gege ɖe ƒuto me nam ŋutɔ. Ga ɛɛ, nye gbedodoɖa nye be Mawu netso ƒe gbogbo kɔ kpekpe na wò. Neva eme na wò. Mesusu be ɛɛ, nànɔ enu fiam enyia la. Amen. Tsitsi ɖe edzi le gbɔgbɔ kple ŋutilã me siaa. Amen. Ye tsɔ kpe ɖe ema me, ɛɛ, mía nɔvi yi ke gblɔ egbɔ ƒe nya, ɛɛ, amenuveve ko míebia nɛ be Mawu neve mi. Ɛɛ, eŋukpe amewo le Mawu dɔgbedawo ƒe mɔwo dzi sugbɔ. Ta amenuveve ko míabia nɛ. Mawu ŋutɔe nye susu yi ta wòwu ma lo. Nye kpakple mí mete ŋu nyae ge o. Ta Mawu neyra wò, manɔ kpe wò. Amen. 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 Akpe kaka Mawu neyra wò hã sia. Thank you so much. Yo. Ɣeyiɣia de. Wò ŋkɔ kple afi ɖe mía yɔm tsie. Ŋkɔ nye nye Delight. Tso fi ka? Ŋkɔ nye nye Delight, meyɔyɔm tso Akatsi. Delight, nya ke le asiwò na mi. Akatsi. Meɖe kuku yi o, nya ke le asiwò na mi. Sister Delight, nya ke ne via gblɔ na mi. Mere kuku yo me sisia. Medo ge ɖa ɖe wò ta ne wò sia. Sister Delight. Megavɔ̃ o. Megbe do ge ɖa ɖe mamawo kple tɔgbuiwo ta ne wò woahaya sia. Eyi ada bra ku ŋkɔ kple afi ne yɔm tsoe. Ok, bra ku um, nyake la na mi, nye bro. Yo, averokadzi, enya, enya ma negblɔ nyateƒe. Ele me. Ta meɖe kuku, wò dzidzi wɔ ave me no. Amen. Kuku mi se ge paa. Akpe kaka. Edɔ ne da shi na ma wɔ ge no. Esia. Akpe, akpe. Kamasu. Eya de. Mreko ŋkɔ kple afi ne miam tse. Mreko ku sista nawo nya ke le asi na mi. Mama. Amen. Amen. Neva me nam. Amen. Neva me. Amen. Amen. Neva me. Amen. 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 Neva me nam. Akpe kaka. Gake míaƒo nu hegblɔ egbɔ ƒe nya ɖe. Ne tɔ ɖesiaɖe ne Mawu, ne èle Kristo me alo ne èle Kristo ƒe mɔ dzi, tetekpɔwo woava wò ƒe mɔ me. Amegbetɔ ato mɔnu be yeakɔ ate wò kpɔe, ne yeado woƒe xɔse kpɔ. Ta eya nekɔ ɖesiaɖe ne Mawu. Mawue nye aʋawɔla. Mawu ƒo atam wɔ aʋa na mí. Míawo ŋusẽ ɖeke mele mía si o. Ta meda asi le ɖesiaɖe ŋu ne Mawu loo. Yo. Akpe kaka. Amen. Yo. Akpe meda akpe ne Mawu ɖe miaƒe ŋusẽdɔmenyawo katã ta. Mebia be Yehowa Mawu nena gbe miawo hã mianɔ gbe ano lãmesesẽ mawo katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gamasu. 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 Ok, breku wo ŋkɔ kple afi ne miam tsoe. Ok, breku tse ya le asiwò ne mi. Aha, akpe ɖe Mawu. Meɖe kuku yi o. Akpe kaka. Mawu nedo ŋusẽ wò sia. Damasu. Mɛku ŋkɔ kple afi ɖe miawo ŋtsɛ. Ya nyamega tsu me mɔ kpɔm ne wò call tso aɖe yi ke woe zɔ. Ɛɛ le line dzi xɔ dzo la. Amen. Mm. Yeah. Yeah. Wɔna. Amen. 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 Akpe kaka. Kamasu. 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 Asumɔ tɔ wɔn ko ŋkɔ kple afi ne mia ŋutse. Oh, ok, tɔgbi seke. Yes, sir. Neve me nam. Neve me. Amen. Neve me. Yes. Amen. Neve me nam. Amen. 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 Neve me nam. Akpe kaka Mawu ne yra wò kaka. Amegã seke Yehowa Mawu ne yra wò le wò yayra nyawo katã ta. Esɔ ame ɖeka, ame ɖeka yi ke nye ame mɔmlɛa maxɔ kɔ ke nya ase gbetɔ ɖe afia. Gamasu. Mɛku ɖiɖi radio aɖe me alo TV aɖe me míaƒo nu sia. Ɣeyiɣi ade. Ɣeyiɣi ade. Mɛku wò ŋkɔ kple afi ne míawo tse. Oh, ok. Mɛku nya ke le asiwo na mi. Akpe. Amewo hã be yewo dzi fi ma. Amewo hã be fi ma doa dzidzɔ ne yewo. Ekpɔ ekpɔ be ekpɔ be touch touch TV aɖe ezu taflatsi eh, ame tsitsiwo, ɖekakpuiwo kple ɖeviwo katã tɔ. Ta modzakaɖenu yi ke nye fi ma edoa dzidzɔ na ame tsitsiwo ale gbegbe. Ye wokɔ nɔ modzaka ka ɖe ta wrestling ya zu ekɔnya ne ɖekakpuiwo mia ɖekakpuiwo ƒe nye wrestling ta yo yo miesi mie mie susu wɔ ge ŋu sia mre kuku yo besi akpe yo mre kuku mi megate ŋu ame aɖeke xɔ ge o le ɣeyiɣia ta me eda akpe ne mia yɔyɔlawo katã Ame yiwo katã ɖoa to gama su ɣeyiɣia de ƒe wɔnawoa, mebia be Yehowa Mawu ŋutɔ nave ame sia ame nu, ye ame sia ame ƒe tameɖoɖo kple dzimedzidzi nave eme nɛ. Ame aɖewo bia gbedodoɖa dɔdɔ nyateƒee be, Megbe do ge ɖa, ye ne medo gbe ɖa kɔ, wò hã nui tutututu nye wò dzidzi, nui tutututu nye wò tamebubu, wò vevesese, wò hũuɖeɖe aɖea? Mexɔe se be Yehowa Mawu age ɖe eme na wò, ye atso afia dzɔdzɔe na wò, adro ʋɔnu dzɔdzɔe na wò. Ye ŋutɔ age ɖe eme be nu sia nu naɖɔ ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu gbagbe, Mawu makumaku, dzidzimewo katã ƒe Aƒetɔ, wove nu ƒe Mawu, meda akpe na wò, mekafu wò, medo wò ŋkɔ ɖe dzi. Toɖolawo, nukpɔlawo, mehewo katã eyɔ amewo be, O, yewole dɔsrɔ̃ƒe, yewobia be wò Yehowa Mawu ƒe amenuveve ƒe asi sesẽ nenɔ yewo dzi va se ɖe eyime yewoasrɔ̃ dɔ vɔ. Nye Mawu, ɖe wòado kpo wɔwɔ na wòa? Ète ŋu wɔ wo katã, eya ta ve wò dɔla Delali nu, eye nàwɔ nɛ nenema le eƒe dzidzi nu. Nenema kee mía nɔvi Mateo, ebe ye srɔ̃ tso ƒo game su be wòadzi vi ɣeyiɣia de be wòaɖiɖi. Ewɔe do agba ma. Eya ta ɖikeke aɖeke mele eme oa, nye xɔse kple nye mɔkpɔkpɔe nye be agba ma eɖiɖi ge, míaƒe towo mase nya vɔ̃ aɖeke o, míaƒe ŋkuwo makpɔ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o. Wò amenuveve kple wò ŋusẽ newɔ wu ale míenya bia to Viwò lɔlɔ̃ Yesu Kristo mía Ɖela ƒe ŋkɔ me. Wò dɔla ɖevi sue ma, Delight, yi ke yɔ tsɔ katsi gbɔgblɔm be ɖe ye tɔgbui kple ye mama woƒe lãme gblẽ. O, ne ɖevi ya de dzesii be ewòe nye Mawu gã, wòe yɔ dɔ, ewòe da agbe le ame ŋu, tete wòko mama kple tɔgbuia ƒe nya ɖo ŋkuwò me ɖe, dze Mawu, ɖe nàzi kpi akpɔ ɖevi sue ya? Meɖe kuku, wɔ nɛ le eƒe dzidzi nu. Meyiwo katakatakatakatakata yɔ kple nya vovovowo, meyiwo dzi be yewoayɔ, gake womete yɔ o hã, nye Mawu meɖo ŋku wo katã dzi na wò. Mebia be wò amenuveve kple wò nublanuikpɔkpɔ neɖi na ame sia ame le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. Amen. Azɔ, eh, lɔlɔ̃tɔ, medzi be ma aɖo ŋku enu dzi na mi be ɣeyiɣi ya me míelea, míegegem ɖe mía fofowo ƒe eh, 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 ɣeyiɣi me yi ke nye Father's Day. Eh, ŋutsɔ kɔsiɖa yi gbɔna mele mo ke yi kplɔ ge ɖoa ye nye Father's Day. Ale be Touch Radio kple Touch TV alo Touch Media de ɖoɖo tɔxɛ aɖewo tome abe ale míewɔe ne mía dadawo on Mother's Day va yia, nenema ke ɖoɖo tɔxɛwo gale tome ne Father's Day le Touch TV afia. Mi ame yiwo katã miekpɔ ƒle coupon na haɖeke oa, coupon nawo le available, miadze agbagba wɔ asi nake ɖeka wo hã taflatsi nabie dzɔgbenyui kple amenuveve ne fofowò, ame yi dzi nèto hafi ve nuvɔ̃ xixe ya me. Gake míanɔ sem be ne menye fofo nuteƒewɔla oa, fadedea meɖu ge o lo, meɖu ge o. Ne èdzi vi gblẽ ɖe srɔ̃wò dzi, yi ɖeka tɔtrɔ me me tom, yeadze afi kpɔ adze tsi ma dze agba me, fadedea forget it lo, gaɖo ŋu ɖe ŋuwò lo, meɖu ge o lo. Ee, meɖu ge o. Ne nya kpo dzi viwòwo ƒe mɔ, nàwɔ ɖeka kpli wo. Mebia be Yehowa Mawu neʋu wò dzi nu, Yehowa Mawu neʋu wò ŋkuwo, nàde dzesii be nu dzi via ɖewo kpɔ dzi. Ee, nàde dzesii be nu dzi via ɖewo ŋka ɖewo kpɔ dzi. Ya ta Father's Day gbɔna. Fofo wò nuteƒo, fofo tso ɖe le eme ne viwo, fofo yiwo katã eʋli hesu kufi Fofo yiwo katã ne nuɖuga, fofo yiwo katã na asigbega, fofo yiwo katã taflatsi nye fofo nuteƒewɔlawo ƒe Father's Day yi ɖu ge mia la, ke yewo nye aɖɔnkerism tɔ mawo ya, mia tɔ mele eme haɖeke o. Va se ɖe eme miede dzesi mia ɖokuiwo, mieva wɔ ɖeka kple mia viwo kple mia srɔ̃wo, miese gɔme be ele be lɔlɔ̃, ɖekawɔwɔ kple ŋutifafa nano ƒomea mea, Father's Day ya forget it. Woawo mele míaƒe akɔnta me o. Hallelujah. Yo, ke metsɔ sinukpɔkpɔ ya be mana mianya be ame yiwo katã dzi be yewoadɔ lɔ míaƒe programa, meɖe kuku, programa taflatsi ezu ganya. Ya ta ne be yeadɔ lɔ mía, meɖe kuku nadɔ lɔ mí to 055 288 23 7 47 dzi. Meɖe kuku míagasi ya ke. Ne be yeadɔ lɔ mí taflatsi le ga gome, míaƒe momo line, Touch Media ƒe momo line a ye nye 055 288 2347. Ele screen a dzi. Kɔ mexɔe se be Yehowa Mawu ƒe amenuveve kple eƒe nublanuikpɔkpɔ awɔe be na adɔ lɔ mí be míawo hã míate ŋu ano radioa dzi ɣeawo katã ɣi. Me edo gbe na mi nyaselawo katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ triakɔ la me. E, medo gbe na nye brɔ Moses Donkor, hamegã, míaƒe Secretary General, eɖem hama katã, e, ARS hama le opposite Electoral Commission. Medo gbe na wò tɔxɛ. Nenema ke medo gbe na dumevi William Tɔgbe, medo gbe na wò. Stɔfa Stɔfa. Aha, enye taflatsi ame aɖe yi ke wɔ zikpui bɔbɔewo. Edze ŋkume City Pharmacy, enye vinyewo dometɔ ɖeka, nye zagunɔwo dometɔ ɖeka. Aha, medo gbe na wò tɔxɛ efie ha be Yehowa Mawu nelé ɖa ɖe ta ne mia katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Makafui bie ɖo, meɖo ŋku dziwò. Mebia be Yehowa Mawu neɖo ŋku dziwò. Wò amenuveve eyi ke nètsɔ mía kplɔ mee, data ƒlem na mí be míetsɔ le streaming on Facebook a, mebia be Yehowa Mawu neɖo teƒe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ etriakɔ la me. Meda akpe ɖe mia katã. Mawu nenɔ kpli mi le Kristo ta. Amen.